Apa? Burung bisa joget? Yuk, kalian cuma butuhkan apa ya namanya itu, radio, parrot, mana lo? Ini dia. Karena ini masih beta, jadi nggak ada suaranya. Lo letakin ini terus mau lihat burung joget. Malah dia ngangguk. Nih dia. Oke, dia joget. Ayo goyang dumang, biar hati senang. Iya, bertenang. Walau balik pinang, walau pinang. Udah boy, udah ya. Wah, ayo goyang dumang, biar hati senang, pikiran pun tenang, walau jadi hilang. Wah, ini enggak joget dia. Oke, itu dia burung joget. Kelincinya bagus banget. Mati lo. Juga kalau ini atau dia ini, parrot ini suka mandi, berenang dong. Lihat, malah berenang dia. Wow, enak ya berenang ya? Iya. Oke, gak apa-apa. Berenang aja loh. Juga ada guys, parrot ini juga kalau makan coki dia akan mati. Mana bisa kan, coki itu kan enak, gue aja suka. Cookies, kalian letakin parrot di sini, terus kalian kasih makan. Dia kayak kena potion, pecet-pecet-pecetian, dan mati dia guys. Gue akan kasih banyak banget karena gue penyiksa. Wah. Sini bro. Malah berenang nyerap. Kamu makan potion. Ha. Cus. Oke, tadi goyang dumang dan suka berenang, sekarang dia malah mati. Sekarang kita akan menyiksanya. Oke guys, kayaknya cuman segini aja video gue. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Gue akan cuman fakta unik dari Minecraft tentang parrot. Bye guys.